Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gawqjawq gawqdur paw jawr-eu Aqkaqyaq deuq maqaer, daema paw jawr-eu Aqkaqyaq deuq maqaer, meuq paw jawr-eu Aqkaqyaq deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Iqnan aryamq heu yamq-anr aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf naeq-aer tanqjoer lar-awr nae, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef yadaef-eu heuzir maqngeur-eu, yawqzir yawq yadaef-eu, armyan keuvni yadaef-a, aqjox-aer yadaef-a laer, Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq-aer bisiq duq mawf mir-a. Bisiq duq-awr nae, yawqghaq navluf daefzir yawshuif biya mawf mir-a de. Daefzir yawshuif teu aqmyan yanya ta laer aernar, nymq-mr nae iqnan nae khawf nawr yanya mae. Nawr Yeqsur-anr jeqhuq jan-awq. Jan-eu jeq aryaer huiqdui dui mae. Nawr kharjan lar ngae nan, Yeqsur nawq-euq iqbax pyaeqnaeq-awr, kakhof-eu jeq biya-awr, daef-eu zir yawshuif lafkhoer Yeqsur nawq-anr khar-anr naeqlaf-eu mae. Teumirnae nawr yawqhar yawqha ngar-aq, aqkar mqmaq maqbyav yazir keuvni yadaef-eu daefzir yama laer yasiq duq-eu mae. Daefzir yawshuif jeq-aq, zir jir-eu jeq maqbaw-ar. Arkhof arlav jir-eu jeq maqbaw-ar. Nymq-mr aqdui daef-eu heuzir-aq, iqbax-euq aryoeq lafkhoer daef-eu mirnae, yawqyamq yawqjeq yawqlaw baw, shir-eu nar-eu baw-awr, mawqle jufle-eu aryamq baw-awr yashir-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq ghawrmawr shirnya khawf, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar yawdaef tiqjawr-iq shir-eu maqbaw mirnae, daefngae nae Yeqsur-anr maqjan taq nar, shir-awr saflar khoer Yeqsur-anr maqjan nya-a. Miqyaer-aq, aqdui Yeqsur-anr bijan-eu gharduq aqdui daefngae nae taef-aer aqkawq-aq biftaq-euq mae. Teubaqda nae garma teu nyiq kanr aqdui daefngae nae aqgeu kanr can-eu laer yanoeq caev taq-euq mae. Mqtav garma kanr lor, daqoq siqbur lanma garma kanr lor laer khawf yanoeq caev taq taef-a. Aqdir aernar, mqtav mirkhanq-euq garma kanr-anr maqcan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, daqoq siqbur lanma garma-anr canluf mae. Garma teukanr-anr can-eu tsawrhaq daefluf-eu saflar-aq, daefluf khawf yawshir mae. Shaqdui-euq yawdui maqbaw ni yashaq yayanq yadaq-eu mae. Nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqya nya-a. Ngar dzaeq ngar dzaeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq parya daqlanq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daefluf-eu heuzir lafkhoer jawrluf ngae, yawqha noeqcaev-awr tserdov-eu aryaer huiqdui dui mae. Pyurshuir myawqganq-anr taef-aer maqpov ni, zir yawshuif yadaef-eu zir-euq gharduq laeqhmq taq povtaq-euq gharduq, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Heugar nae nar, Jarlif dawqkawq Miqyaer-euq garkawv-anr urler ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awq. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuijan anr coer paq-aer sarjax yif-awr daef-eu garkawv mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, maeqboeq sarjax yif-eu tiqtanr tiq yar, nuima sarjax yif-eu tiq ghaq-iq maqkeuq-a. Sarjax yif-eu tsawrhaq jaqmyawf maqmyawf, maershuir maqshuir haw-euq tsawrhaqzaq, nawr aqsurghaq mawrhaw teq. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaqzaq jawr nar, khoerghaq byanlar-euq tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, sarjax yif-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tiq ghaq taef-aer khawf maqjawr maqpov mawrnya-a. Aqdui aqjeq mirnae sarjax yif-eu tsaqta. Smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer sarjax yif-eu mirnae aqdui ghae sarjax yif-eu tsaq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 33 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer nae kharmr-euq jeq dawqtawvluf sarjax lafkhoer mrtaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsaq-eu dawr-eu shuir-eu jeq-anr nuigaq anr-awr maqcaevler-eu yawf gaq-eu jeq mirtsaq khoertav byanluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawdaef daef-eu gharduq awqdzaeq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 25 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Shaq-eu yanq-eu jeq puqle mawrle ngae, sarjax maqjawr-eu tsawrhaq-anr ghoe-eu jeq-aq, sheuqga jarmymr mymr-awr, kuirkuv garma can-eu lof-aer doe-euq mae. Nuima cawvluf-eu tsawrhaq-euq maeqshi dawqcar car maeq-eu jeq-aq, canqgav yamq-anr paerkhanq laener naeq-awr, markhaeq marnar-anr shaqdeuf sawv naeq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, arsaq saqngae keuvni sarjax if-eu ghaq lafsawq ya mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 13 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, khoerngae nan keuvle nar, heulof-aer durler mae. Yaqmiqzaq yaqguq 10 ghaq yawqha-euq cirkhmq ciq-awr, miqzaq sheuq-eu khaqdzerzaq yaqguq-anr khaqlaq ler-eu laer le-eu deuq-anr dur mae. Aqyawfmaf 10 ghaq-euq lafkhoer ngaq ghaq yasiq tsawrganr anr-awr, ngaq ghaq tsawrganr maqanr-a. Tsawrganr anr-eu ngaq ghaq nar, cirkhmq taef-aer maqciq ni naqma khawf, marcaf-anr saevdanq-awr pighae-euq mae. Aryamq armyan keuvni ga-eu laer maqsiq nya mirnae, ngaq ghaq nar, naqma uqjaeq pighae-euq mae. Nar, tsawrganr maqanr-eu khoer ngaq ghaq nar, naqma uqjaeq maqpi ni cirkhmq-anr taef-aer saevdanq-awr ciqghae-euq taefmae. Aqyawfmaf 10 ghaq luf irkeuv-awr dawqluf-eu aryamq myanrlar khawf, maqoe dov-eu mirnae yufyoer lar-awr yufkhav luf-eu mae. Saerghanr caerlar ngae miqzaq sheuq-eu ghaq oeluf-eu mirnae, lofluf-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq cirkhmq lavnyae-awr khaqlaq lar-awq laer, aqcawq gur duidui luf-eu tersar-anr yagaq-awr, aqyawfmaf 10 ghaq luf cawqtur-awr yawqha-euq cirkhmq lavnyae ngae, naqma uqjaeq maqciq ghae-euq ngaq ghaq-euq cirkhmq-aq, naqma dovgui jir-awr maq lavnyae nya-aer miv luf-eu mae. Aerkhawf, naqma uqjaeq pi ghae-euq khoer ngaq ghaq nar, yawqha-euq cirkhmq-anr saevlanq-awr lavnyae-awr larghov panle ngae, yawkawr-aer urler shaw-euq mae. Cirkhmq miv luf-eu khoer ngaq ghaq, naqma uqjaeq pi ghae-euq ngaq ghaq-anr naqma shar-eu mae. Khoerngae, khoer ngaq ghaq aer-eu, Ngamaf yawqha-euq gharduq maqngeur nar, uqjaeq maqyur lef-a. Nawmaf yawkawr-aer caevghae-awr naqma anqduq-anr yeu-ir-awq tawr laer aernaeq-awr, aqyawfmaf yeu-ir-awr ghofkeuv lar ngae, aqcawq urler jir-awr aryamq jir-euq mirnae, larghov piqtaeq shaw-awr, aqyawfmaf doerhu ni ghofkeuv lar-awr, larghov-anr khovsaef lef khawf, larghov pannaeq-eu ghaq maqjawr-a. Aryamq dzeur-euq mirnae, oermr bar-eu gar maqya urler-aq. Aqyawfmaf khovluf-eu tersar-anr aqcawq yagaq-awr narhaq le-awr, Nawmaf aqsurghaq te, aqgar nae lar te. Ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq-eu mirnae, aqyawfmaf ghawqshaq shaq-aer tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-aer ghoflar-euq mae. Naqma uqjaeq pi ghae-euq tsawrganr anr-eu yaqmiqzaq khoer ngaq ghaq taef-aer laqkhaq caertavni sanqpaq-euq yaqyo oermr bar gar urler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saqngae keuvni sarjax yif-eu tsawrhaq lafsawq ya-eu mae. Sarjax yif-eu jeq-aq, aqjeq jir-anr ya if ta. Yaef jeq jav-eu mae. Yawbae jeq-aq, nawq nae aertaq-euq lof-aer mrbyan-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq yawfjir nymrjir yif-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq lafsawq ymq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq cawq-euq dawqpae yawf-awq. Kov jeq tiqjeq-aq, nawq-euq pyur-anr dzoeqdzaq mr-awq. Siq jeq tiqjeq-aq, nawr mrluf-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq. Yaef jeq tiqjeq-aq, nawq-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer cawba-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu yaef jeq-aq, sarjax yif-eu jeq-anr taf-eu jeq mae. Teumirnae, nymq-mr tiqjeq sar-ir tiqjeq yawbae-euq jeq-anr nae arsaq saq-eu jeq-anr keuvni aer shaw naeq ma de. Yawbae-euq jeq-aq, nawq nae aertaq-euq lof-aer mrbyan-awq. Dawqdaq yawhuiq 25 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, yawqha maqmr keuv nya gar keuvni sarjax dzaq-eu tsawrhaq, uqyaer maqanr-eu mqdmr khawr-eu Jaqlaer-anr dur-eu mae. Maqnoeq duq ni lawrnaeq bifnaeq ma laer aer-awr, maeqnan khawr-eu sharnoeq-eu-aq, lawrjmr khmr taq gar dur-awr, noeqpar-eu aryamq maqjav-a. Aer-eu lof-aer maqmr byan nya gar, maqaer-eu muiqdzaeq mae. Dawqtsov yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, sarjax dzaq-awr maqmr byan nya-eu navmaqtser, sarjax maqdzaq ni jawr-eu muiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 37 lafkhoer aer-eu, nawq-euq dawq ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer aer-awq. Maqngeur nar, ardzaeq ngaeqdzaeq tmrdzaeq nar, yawhaiq lafkhoer nae dovlar-euq dawq mae laer aer-eu mae. Nawr dawq ngaeq ngae maqngaeq maqtmr banqni yanr-awq. Arnan khawr-eu Miqyaer-euq pirma deuq maeqshi ngar ngaeqlaeq-eu nya laer taq-aer, aqjeq mirnae Miqyaer nuima bipaer-eu jeq mr te. Aqjeq mirnae nawq nae mr-euq gar-anr aqyawf bi lavcawv te. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq bym-awr maeqboeq nya duidui khawf, Miqyaer-anr guv-eu siqnya-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarjax yif-eu jeq nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq yawqjir nymrjir yif-awq. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, tsawrhaq yawqghaq navluf sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr taqhuiq-awq. Miqzaq yoyaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq taqmr. Gaq-euq baqdanae yawmuiq jeq mr-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr myav maqnav maqjanr ghae, huiqmawf manrmawf-eu nuima khawf maqanr, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr, yawqha-euq nuikhanr maqpov, nuima maqpaer, aqcawq-anr iqbax maqtaq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer, dawqtawvluf-anr jan coer, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer, dawqtawvluf-anr ov coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqbyov ir-a. Dawqmaeq maeq-eu jeq, dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu jeq khawr-eu, yaqsiq tsawrganr-aq, piq-ir byov ir jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarjax yif-eu jeq smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq lafsawq yif mawf. 1 Petruv yawhuiq 4 yawnyir 10, nawmaf tiq ghaq sair tiq ghaq guiqlanq ya-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq yif mawf. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janr paq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq deuq-eu garkawv siqnya larni mawf mir-a laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Sarjax yif-eu jeq oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nawmaf aq jov-aer daef ghae luf gar yanr-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer taqdaef. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Heu aqjeq aermawf ta laer aernar, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu lawrkiq zaqdeuq mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq Kalizaq deuq mae. Miqyaer-anr povmawr-awr, Miqyaer-anr ghoe-eu deuq mae. Sarjax yif-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq cawq-eu dawqpae yawf-awq. Aqdir muiq-eu cawq-aq, yawqjawr navluf ghoe nya mae. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, cawq yawmuiq-aq, yamq maqtser ni ghoe nya-awr, maernmr-aq, shaqzanq caw pi-eu gharduq mae. Sarjax yif-eu jeq kof jeq tiqjeq-aq, nawq-euq pyurshuir-anr dzoeqdzaq mr-awq. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf nya-eu. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, Nawmaf-euq myawqganq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf nya-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 2 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq armur-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tiqjaw lafkhoer ardanq bae-eu nan, aqyawf nan yawf nawmaf yawqghaq navluf yawqha nae kharpov ya-euq lof-aer geurni, pyurdaq arcuiv yurdov-awr jeqhmq taq-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarjax yif-eu jeq siqjeq tiqjeq-aq, nawr mrluf-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, yawnyir-eu jeq mr ngae sarjax yif-eu tsawrhaq, yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf sarjax yif taef-a. Yawnyir-eu jeq mr ngae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, yawhuiq-eu jeq mr ngae khawf sarjax maqyif-a. Maqshuif maqdawr-a. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae sarjax maqyif nar, nawmaf-anr of-eu myawqganq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf nmr laer aer-eu mae. Sarjax yif-eu jeq yaef jeq tiqjeq, nawq-euq Kalizaq armur-anr nawr yawmuiq-aer cawba-awq. Aqdui tsawrhaqzaq yawmyaq khawf, Kali-euq lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef ma. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer, aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-anr tsoftsaf luf ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-awr, Yeqsur-euq zaqlanr nga laer bisiq-awq. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoerjeq baqdanae aqcawq yamawr ngaejawr-aq, nawmaf Yeqsur-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aernaeq taq yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, 18 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq armur-anr heulof-aer aernaeq-eu, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqyawf-euq baoq ghaqkhav duidui-eu lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Naef Saqdaq myawqlar shuirlar-eu jeq-anr nawmaf ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf dmr ghae-awq. Aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Maqmawr lar-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Heuzir lafkhoer mirtsaq-euq yawsanr-anr uvlanr luf-eu deuq-anr, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu khaq-iq-eu yawsanr-anr yadeuv mae. Teumirnae, Miqyaer nae biflaf-euq keuka dawqtawvluf-anr nyaeftaeq taq-awq. Yawshuif yawdawr jeq nuima, yawtsaq yawdawr jeq tsaqler joerler ni janrnya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, yawhaiq ghaq nae beulaf-euq miqdzaq dofluf-eu kavmyaq-anr lavmi nyani jan-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Smr uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khovtaeq taq-awq. Miqyaer-euq yawsanr nae biflaf-euq micaer shaq-awq. Micaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu jeq mae. Miqyaer nae biftaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, micaer navmaqtser tav-eu mae. Guiqlanq shar-eu lafkhoer aqmyanluf aqcawq-euq gharduq khawf sar taer taeq-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni Yawsanr Miqyaer lafkhoer Kalizaq dawqtawvluf-eu gharduq sarsar-aer laejae duidui-awq. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Yeqsur Kali gharduq yawmuiq-eu yaer geuf-eu lof-aer, nawr ngaq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awq laer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqshaq maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq ceuq-eu, sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.